An orí chaid ard vaca darna sé canis olas a chéile tris cic na éirice nuair a cháird ag Donegal an Cairn. Ach ag deir an tairg bhí airthú tagar chóirsaí agus dhearg le hard vaca créab na héir nas Cairn Sempachí ar bhreabhile lo. Chuig an dar na miocht a lé canis ola rístim líana. Mí hálah tristáin ha man trátrachta. Se an atmosfér go Joan sa ag Cluiche ó fach maidin agus sin ag súl go mór leis an gaibhlant idir an dáhéamh go bhfuil Ceannais na chuir chéile. Ceannais ag Donegal an Countson ag taistil ó Ciarán Thompson Iarracht Buaicphointí an son aige Sir Iarracht an son ag Thompson. Donegal gafa an tosa go ríist. Obair bha díreach lasmod an stúa. Ardvacher an amtí an Countson impar tríd agus ag deir number cosanta le déanamh inis ag Donegal. Dún cúlbára braleis teach an tosig agus deis an son ar cúlín ag Oisín Connachtí sin gá cheann as a chéile an son ag a siúd agus an bhearnar an aistí éon cúlín amháin scór maith an son. Can cuntuideach mar seach an son ag Donegal ag Iarracht Murphy a chaim siúistigh ag a deir tá sé aige Tata Mackinson, Oisín Gallen and Countson ag Casa agus an siú cúlín ó nimir a Gallen ag tús an Cluiche scór maith ag a siúd. Donegal tris socrú níos fear. Tá costar gona bhí chéile an nura agus bhí ann breis agus kicking ag tastáil. Agus lámh an uachtar ag a deirg na Connaigh agus bhfuil de ard vaca. Idir ggéirge sin ag ahrúm líon ach tá Donegal níos fear deis eile an son ag Ciarán Thompson. An tarna Buaicphointí ag a siúd an san Cluiche agus double score in inis. Ord score. Donegal is sig lo féin ag tús na himar an sa. Leis an brise ag ard vaca an son. The tríd ríiste Creeley. An lús céin antas atá an Donegal tá seans an son ag Oisín O'Neill agus an Buaicphointí aige tá Spórt a zúntaach leis na scór na nua in san chéad leathan sa agus an Countsa ar an Ceannais. Leis bhín chéad le go máta ag súl go mbeidh sé díreach mar sin a ríist in san tarna leathan sa Bartnaimh Tiernach ag Cluiche agus trochnóna áil an Peile Uladh maithí san freisin deis ag Donegal ag tús an dair leathan Michael Murphy filta tríis Irias agus bhfuil tá sé cabhrú go mór le Donegal im líana scór maith an son. Dar nó an teachtaí an stad seo Buaicphointí ag ardvacha réinsim an son Sir Chaibhlant gona hírón ins na bouty lecha inis cúlín atra deisir Dave eile ag Donegal an Countson impar trí bhfuil seantar cúla ag deire stoppa ach tá sé nada has a líon tán. Tá cúla ag Hugh McFadden ag deire tarringthe agus a níis Jim McGuinness brasásta an chéad cúl fechan sa Cluiche cad é murcic sciilúntaach agus scór cinúnach ag Donegal. Leis an gcuichs na seolta ag chuir na bliana sicáte go mórtas ola agus an tríú cúlín in ag Michael Murphy istigh leis féin ag stúrú cuasaí i meas na dosathe agus lochlanta Donegal brasásta. Leis scór ag tastáil go dóite ó ardvacha sé cúlín mar áras bar ag Donegal. Deis ag Stephen Campbell díreach stigar a barc Tionachar go cinnt an son siúd a second a stig agus an scór aige. Leis Countson mithir stréis a chun a ríist ag an raffertí lárna against na Cluiche ag ardvacha anna cúlbára Countson impar tríd smacht ag a deire deis scóráil an son ag ardvacha ten siad siar dí Oisín O'Neill agus an cúig cúlín ag an néascar sa fúnge a póimart úntaach an son ag ardvacha. No can teachtaí stad seo trí cluiche ag Donegal bhúidir ar a chuire ar bhuineachán agus ar an dún ach sean ceanna hastíú a bhócant ach tá deis ag ardvacha an Countsa sleaunathe tríd ceann contorteach a tá sé mithar an Ceannais ag a deire agus bhfuil bhí an táileotha Rivá ag Jason Duffy agus cílín sin nach bhfuil atra an sa Cluiche ach an bhearna is lú críoch drama túl mar a bhí going an ora. Chún ardvacha Jarley O'G Burns. An son Ibrahim tríd agus tá sé thar an Ceannais. Sir cúlín an son ag Oisín Connachtí. Tá na fórna ar chó scór an sa. Ó drama go deire. Agus an cumiris cice méid ann breise a ríist ag tastáil an kick amach tóg an son ach sinna é
an bunán sétan son réitor Brendan Cawley rá a ríis don trí blina sa chéile ann breise ag tastáil ag gluthe Ceannais eile. Well, Donegal a raibh sa chéile ach fleabhs cinnte Ardmhacha in san tarna leathan son. Deis ag Jarlaí Ó Burns agus Ardmhacha gafa chun tosig. So go cúpla rud athrú an bhíonn se chatte riala go nua. Ardmhacha mar chortha ile éireann comá. Deis ag Niall O'Donnell. Fiechantar na rána. Well, ag a deire an ráin á trílar Chúlín do chuid hain agus tá sé ige. Sar Chúlín an Donegal O'Donnell na fórna chortha mar ríist. Don't know the Martian Ladol. For an Erho score. Gach score in Nanomadi Shaw, Kinu Nakan Countson, Blochalta Kagadera, Skirn Shemak, August thought Deshanson, again in the gate to Cash in a Stephen Campbell, and Shriu Coolin and Son, August Kieran McGeaney, Banishore Ardmhacha, Togan and Oti and Son. And Daw Crave Dernach as a Kale Kyle to Ardmhacha, he fresh the gear Creek hang as a Kale Kyle so. Deis Shiganson ag Donegal an Brisha Cá agus Shantar Cool agus on Cool and Son ag Kieran Moore agus Shin score Harvey Kinunach agus an Taum ag amachtan son Kim the Reach ag Shlaunel Tríd Spás age agus Agadera Rafferty Yari Glesh Lava Corlish Cool Maheg Kieran Moore Nish Brewer Ethan Rafferty Deis Buaicphointí agus na fórna a Harrant Corham tá misnach aige agus tágadain tá Buaicphointí an son ag Ethan Rafferty agus ag Ardmhacha agus ní féidir na fórna seo a scarún Tony chéile an tam geall a caite an duine ag an díat ag léchi anmh dómh héin an tá agus craibh ola a bhuacan nuan meid kicking ag tastáil deis ag Donegal agus ag Niall O'Donnell an Council Harrant Trasna an Coolin Oán beidir gan éanaing sé sin an ghnó agus cumann amachas an ish ar Donegal craibh I bhur a dóí ag a bhaint an sod seán ó na glúnós tréis sár caibhlinn Peile for an Jim McGuinness tréis craibh ola a bhuacan don tarna blina sa chéile craibh I bhur a dóí ag drama go deire brise Creed Ardmhacha ach seo lá na gonalach a ríist.